श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुंडलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री सहस्रार स्वामिनी मोक्षप्रदायिनी माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। त्वमेव साक्षात् श्री गणेश साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः।
जय श्री माताजी। आह्वान करते हैं हे समस्त देवी देव एवं समस्त गण, हम सब आज परम पूज्य श्री माता जी के श्री चरणों में श्री महासरस्वती जी की पूजा करने जा रहे हैं। आप सबसे अनुरोध है, विनती है, प्रार्थना है, आप सब कृपया यहाँ पर आए, हम सब के अंदर जागृत हो, हम सभी का मार्गदर्शन करें, सभी को आशीर्वाद दें। हम सभी को ध्यान रखेंगे, पूजा का एकमात्र उद्देश्य अपनी आत्मा का उत्थान एवं मोक्ष प्राप्त। पूजा में व्यवहार आने वाली समस्त वस्तुओं को प्रणाम करते हैं। कलश, घंटी, शंख, प्रदीप, सिंहासन आदि समस्त वस्तुओं को प्रणाम। परम पूज्य श्री माता जी से प्रार्थना करते हैं, श्री माता जी कृपया आप अपनी समस्त शक्तियों के साथ यहाँ विराजमान बने और हम सबको आज की पूजा की अनुमति प्रदान करने की कृपा करें। श्री आदि शक्ति भगवती माताजी श्री निर्मला देवी की जय। परम पूज्य श्री माता जी का एक प्रवचन सुनिए। With love, all kinds of creative action takes place. You see how Raulbai has love for me. And in this place, you all also got new ideas of creating a beautiful thing. And as love will increase, your creativity will develop. So the basis of all creativity of Saraswati is love. If there is no love, there is no creativity. It's even in the deeper sense. If you see, people who have created all the scientific things are also out of love for the masses, not for themselves. Nobody has produced anything for themselves. If they make something for themselves, it has to become for universal use, otherwise it has no meaning. Even if you say atom bomb and all these things are created from science, they are also very protective. If they had not created those, people would not have taken out their minds from war. Now nobody can think of having a big war. Of course they are having cold wars, but that also will gradually stop.
when they will be fed up of it. So all the activity on the right hand side of Saraswati basically has to end up in love, starts with love and ends up in love. Whichever does not end up in love coils up and finishes up. It just disappears. So you can see that even matter which is not used for love just finishes up. The basis has to be love. Otherwise, all such matter that we create, which has angularity, which is not fitting into the mass media, which is not appealing to the masses. Of course, it takes time. You have seen that it takes time. But it has that tendency always to disappear in the thin air as soon as you find it does not appeal to the masses. Now this love that we talk of, this great love of God we talk of, we know that it for definite through vibrations. People do not have vibrations, but still we can feel the vibrations in a very unconscious way. All the great paintings of the world have vibrations. All the great creative works of the world have vibrations. Only those who have vibrations have been sustained by time. Otherwise, all other things are destroyed. There must have been monuments and horrible statues and horrible things that have been created long time back, but were all destroyed by nature, and they could not stand the impact of the kala, that is the destructive power of time. So all that is sustaining, all that is nurturing, all that is ennobling comes from this sense of love which is within us, very much developed, but within others also who are not yet realized. Ultimately, the whole world has to realize that one has to go to that ultimate love of God, otherwise it has no meaning. Now you have seen in art, people have taken to other methods of appealing to people by using cheap things and very vulgar things, just to make people think that this is art. But this will all disappear. It cannot sustain the impact of the time, as I told you. It cannot, because the time will kill it. All these things have to disappear. And already you can see the result, how things are changing everywhere, even in the West. So there is no need to be so much disappointed with the West and to say that the Western world is a wasteland. It is going to be all right, and it has to be done. Especially it has done a lot of puja of Saraswati, I should say, in the West. Much more that they have done in India, because they have gone to learning, they have tried to find out so many things. But only thing they forgot that it is a goddess of learning. Everything comes from the goddess, that's what they've forgotten. And that's why all the problems have been created. If there is no spirit in your learning, if there is no source of the goddess in your learning, then it is absolutely useless. If they had realized that there is the spirit that is working it out, they would not have gone that far. And that's what I was warning the Indians all through, that you are now taking to industrial revolution in a way. And to avoid all the complications of industrial revolution, you must try to know the spirit. If you do not know the spirit, you will have the same problems as these people have, because they are also human beings, you are also human beings. You will go the same way, at random you will run, and there will be problems, the same problems as the Western people have suffered. Now, Saraswati's blessings are so many that one cannot describe in such a short time. And the Surya has given us so many powers that it is impossible to tell them even in one lecture, even in 10 lectures. But how we go against Surya and how we go against the Saraswati while doing the worship of Saraswati is to be seen very clearly within ourselves. For example, the Western people are very fond of Surya because they have no Surya. But they go too far with it, as you know, and create complications within themselves of Surya. But the main thing that one has to achieve through Surya is the light within. Is the light within. And if Surya Chakra at the Agya level is occupied by Lord Jesus Christ, then it is even more essential that the purity
of life. What we call niti is the morality of life. The morality itself has become very much sort of an argument in the West. People don't have any sense of absolute morality. On vibrations, of course, you know. But they have gone all against it. Those who are the worshippers of Jesus, those who are the worshippers of the Surya, of the Saraswati, have all gone against the powers of Surya, just disobeying it. Because you cannot be a Surya if you do not have a proper sense of morality and holiness. The Surya itself brings light. You see everything clearly. So many qualities Surya has got. It dries up everything that is wet, dirty, filthy. It dries up all these places which create parasites. But so many parasites are created in the West. Not only parasites, but there are horrible cuts and horrible things which have come into those countries, which is supposed to be full of light. And in that darkness, they exist. Darkness about their spirit, darkness about their own knowledge, and darkness about love. These three things have taken over in the places where you are supposed to love light. Light doesn't mean what you see with your gross eyes. Light means from within, the light of love. That one should understand. Light of love. And it's so soothing, it's so sweet, it's so beautiful, it's so enamoring, it's so abounding that unless and until you can feel that light within you, that light which is of pure love, of purity, pure relationships, pure understanding, if you can develop that kind of a light within yourself, then the whole thing will be cleansed. Wash me and I shall be whiter than snow. This is what happens to you when you are completely cleansed. The purest form of nature is within us. The purest form of nature is within us. Our chakras are made out of that purest form of nature. We are the only people who are spoiling it by our mental thinking. Again, the same Saraswati's work. We are going against Saraswati itself. Saraswati cleanses all that is impure in nature, while with our brain activity we are spoiling all that. All our brain activity goes against pure intelligence. And that's what one has to understand, that this pure intelligence is not to be soiled by our thinking. Our thinking can make us so bumptious, so ego-oriented, so impure, that we can really eat the poison and say, what's wrong? Just the opposite of Saraswati. If Saraswati is within us, she gives us subuddhi, wisdom. And that's why to worship Saraswati, to worship Surya, we must have that clear vision as to what we have to be, what we are doing, what filth we are living in, what our mind is getting into. After all, we are here for emancipation and not for just pampering our ego and living with our filth that is with us. So this light should come within us and we should try to rise above our own mental filth which is being created around us. Apart from that, you have to go higher and understand that there is within us a thing called ego. And this ego is false, absolute false. You do not do anything. Actually, when you turn your eyes here and there, when your attention is here and there, it's nothing but your ego is trying to overpower everything. But actually, ego is an absolute falsehood, because there's only one ego, and that is of God Almighty, Mahat Ahankara. There is no really any ego that exists. It's a myth, it's a very big myth.
Because if you start thinking, you are doing everything, you are doing this, you are doing that, which you are not doing, then this nonsensical ego comes in and you start working it out. It can project in every direction. When it projects forward, it overpowers others, it tries to dominate others, tries to kill others, becomes cruel. When it moves right side, it becomes supraconscious. It starts seeing things which are absurd, which are foolish, which are stupid. When it moves left side, then it starts seeing things, yourself as a big man, as a big Christ, or as a big Devi, or something. They are Adi Gurus and I am very great personality. That's left side. When it moves backwards, that's the dangerous one. When people become gurus, which are ruining other people. So when the ego moves backwards, then they become gurus. They themselves have lots of defects in themselves, and they try to pull people into those horrible stuff, which is described as absolute narka. That's how is the movement of ego on all the sides. Now, when people try to use their right vishuddhi, that is to talk about themselves, is the worst of all. Whatever type of ego you may have, if you start boasting about it and talking about it, that it encircles, thickens the walls of ego so much that it is impossible to penetrate into that, because that such a person is completely satisfied with himself and he believes that he is true. And once he starts believing into a nonsense like that, is an impossibility. It's an impossibility to penetrate. So when you boast about these things or you talk big, be careful. You see, you know what I am, but how many times do I say I am that? Even if I say once, it makes tremendous vibrations for you. But how many times do I say so? At the most, if you say something, I say, yes, but I don't say that. If I say it loudly, I don't know what may happen, the whole thing might be blasted with truth. So, one has to understand that Mahat Ahankara is the one that acts, that works, that really. Sometimes I shout at you, immediately all the books run away. Just once I shout, yesterday you saw all the books that were coughing, they all ran. Yesterday just I stopped. So you should understand that now as you are realized souls, you can also do the soul. Use your right vishuddhi to shout at yourself. Now will you please stop boasting? Will you stop talking all this nonsense? Will you stop showing off? Then it will stop. Now this thickening takes place by people who really are active, who want to do something about it. Not that they are not active, they want to do it. But they know only one way is to act through talk. They don't understand that there are inner ways by which you control it much more. Because they don't want to take to that, they take to this talking. And once they take to talking and they talk about it, the whole power flows out. But if they do not talk about it and keep it within themselves, it's all right, you can tell me about your experiences or anything, but if you start telling others and talking about it too much, then the powers that you have got will be all disappearing gradually. And you will just come down to absolutely lowest level. So one should not too much talk that I have this power, or I see this, or I do this, which is a very wrong thing. I warn you, don't try to show off. You can talk about my powers, it's all right. But don't try to talk about your powers. When it comes, of course, to talk to somebody who is a negative person, or to tell somebody, then you should say that we, not I, we have, some of us have felt this power within us. We have seen people. It may be you only, but you need not say I have. What you have to say, we. Then you become the Mahat Ahankara. When you say we, yes, some of us, we do. Like in Gregor's book also, I saw to it that he should not have many I's, but he should have we. We think, we do, we. Means the whole collective being, the whole collective organism, living organism of Sahajogis. So you should say, yes, some of us have got. That means you put yourself down, but put all others above you. Say, yes, some of us have. I know some people have this. That's the way one should do it.
Because if you have to overpower your ego, you must allow it to spread into everybody else. That's how you will make it perfectly alright. Make it spread. We all Sahaja Yogis. We all. But that pride is not there. I have seen that pride is not there. Still it is very individualistic. If you start thinking we Sahaja Yogis, then what happens? That you become one person, one organization. But the person will look down upon other people. Will see that this person is low, that person is high, that person is there. But he will not think, we, the Sahaja Yogis, how beautiful we are. We, the body of Sahaja Yoga, how beautiful we are. So always think in the words of we. So your ego will become much less, much less, much less. And the same ego which looked so funny and absurd will form tomorrow, the Ekadashi. Today's individual ego will merge into Ekadashi. But we all must remember to say we all the time. This is what is today's day is great day for us to change, because the sun has changed its mood now. Sun is coming this side. So let us welcome the sun coming to the north now, this way. And for Australians to say that though the sun has gone, let us establish the sun, the domain of sun within ourselves. Because sun never disappears from our inside. So that is how we have to take a mood by which we should think of one personality, all of us together. All of us together. And anybody tries to be something separate or different, he'll drop it. I'll drop him. Whatever it will drop it. So you just don't worry. Anybody who tries to be singled out or anything, everybody must do whatever they like, to nurture the whole, to help the whole, to emancipate the whole, but not to in any way put anyone down or less. Because this is not the way the Sahaja Yoga is. Sahaja Yoga only works in collectivity. And the one who has developed this permeating spirit is a real Sahaja Yoga. Who has not is not. Whatever you may think of yourself, I have nothing to say. But this permeating personality, which moves from places to places, whether you talk or not, like your mother is, whether I meet you or not makes no difference, but I am permeating through all of you. By little things also I am there with you. So like that, try to permeate into each other and see the beauty, and you will enjoy yourself the best, because that is the biggest thing. That's the biggest thing that is to be achieved. Because this ego, makes you like a nutshell, and you just cannot have a rapport with that beauty of permeation. And just see how the notes move into each other. It will be a great idea today. It's a great thing today we have to having puja dhulya. Like the dhulya means the dust. And one day I had written in childhood a poem, I remember. Very interesting poem it was. I don't know where it's lost, but we said that I want to be like a dust particle, which moves with the wind. It goes everywhere. Can go sit on the head of a king, or can go and fall at the feet of someone. It can go and sit on a little flower, and it can go and sit everywhere. But I want to be a particle of dust that is fragrant, that is nourishing, that is enlightening. Like that. I had written a very beautiful poem when I must have been about 7 years of age, I remember, to be a dust particle. I remember that very clearly, long time back, that I should be a dust particle so that I'll permeate into people. Which is a very big thing, to become a dust particle of that kind. To that whatever you touch, you see, that becomes a level. Whatever you just feel, that has fragrance. It's such a great thing to be like that. And that was my desire, and it has been achieved. At that young age, I had this idea of becoming a dust particle. And today, just while talking to you, I remembered that I wanted to be that, and that is what is this place is. And Raulbe is like that. She's a very simple woman, and she lives like a
very simple person, but she has a sense of permeation. And now there are so many Sahajogis yesterday who came. I'm sure they'll take it up Sahajoga very well. There are lots of Sahajogis from Dhulia now, and I'm sure there are going to be more people. I hope you have met all of them. Make friends with all of them. Try to know them, who they are. They may not know English, so get somebody to translate. Talk to them and be nice to them. Be friendly with them. I want you to meet them for permeation. You should know who are the people here, who are in Nasi, because somehow we never meet the Sahajogis, you see, who are in that particular place. And when we go back, we have only 1 or 2 addresses. It's not a good idea. Try to see how many people there are, ask about their questions about them and all that. This permeation is only possible when your ego starts permeating all around. This is the way to overcome the problems of the right side, and that is how to worship Saraswati. Because Saraswati has a veena in her hand, and that veena is the primordial instrument which she plays, like music. And the music penetrates into the heart. You don't know how it goes into you and how it works out. And that's how a person who is a Sahajogi should permeate like music into everything. She has so many qualities, as I told you, it cannot be described in one lecture. But one of the greatest qualities of hers is that she ends up into subtler things. Like the Mother Earth will end up into fragrance. Music will enter into melodies. Like that, whatever she creates ends up into something later. Matter, whatever she produces, ends up into aesthetics. If matter does not have aesthetics, then it is gross. Like that, everything. Now, you will say, what is water? Water becomes the river Ganges. These are the subtler. So, the matter gets into subtler things because it has to permeate. It has to permeate. So, everything, whatever it is, and the best of all is the air. That air becomes the vibrations. So you can see how whatever has come out from this matter, from these 5 elements, becomes that subtle thing. Of course, the left side and right side both work it out, because the love has to work on this, and when love acts on matter, it becomes. And that is how one has to look at your own lives to make it a beautiful combination of love and matter. May God bless you. श्री गणेश अथर्व शीर्ष नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्
अवपुरस्तात् अवुत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमिष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो नीलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वम् इन्द्रस्त्वम् अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवःस्वरो गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादि तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण रुद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरूपम् अकारो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्चान्त्यरूपम् बिन्दुरुत्तररूपम् नादसन्धानम् संहिता सन्धिः सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः निःसृद्गायत्री छन्दः गणपतिर्देवता ॐ गं गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमङ्कुशधारिणं रदं च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजम् रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणम् अच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृतेः पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये
प्रमथपतये नमस्तेऽस्तु लम्बोदरायैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः। साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। जय गणेश जय गणेश प्यारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। अति विशाल शोभित सिंदूर भाल। एक दंत अति विशाल शोभित सिंदूर भाल। मोतियन की कंठमाल मोतियन की कंठमाल नैना रत्नारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। केसर को तिलक भाल कुंडल दो लाल लाल। केसर को तिलक भाल कुंडल दो लाल लाल। रत्न जड़ित कंगन कर रत्न जड़ित कंगन कर सोहत है न्यारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। तुमको जो धरत ध्यान वाको तुम देत मान। तुमको जो धरत ध्यान वाको तुम देत मान। दुष्टन को करत नाश दुष्टन को करत नाश भक्तन रखवारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। जय गणेश
गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। सब लेत नाम पावत वैकुंठ धाम। सुर नर सब लेत नाम पावत वैकुंठ धाम। तुलसीदास करत मान, तुलसीदास करत मान, चरण में तिहारे। जय गणेश जय गणेश जय गणेश प्यारे। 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 के रूप में आके भवसागर से पार किया तूने, पार किया। भवसागर से पार किया तूने, पार किया। जय जय बोलो श्री माताजी, जय बोलो श्री महारानी। देव कार्य समुदिता देवी, जय बोलो श्री अकुला देवी। जय जय बोलो भवानी माता, जय बोलो श्री भक्ति प्रिया। जय जय बोलो भक्ति गम्या, जय बोलो श्री शर्मदायिनी। जय जय बोलो निराधारा, जय बोलो श्री निरंजना। जय जय बोलो निर्लेपामा, जय बोलो श्री निर्मला माता। जय जय बोलो निष्कलंका, जय बोलो श्री नित्या देवी। जय जय बोलो निराकारा, जय बोलो श्री निराकुला। जय जय बोलो निर्गुणामा, निर्गुणा के रूप में आके विष्णु ग्रंथि विभेदिनी माँ तूने पार किया। जग का बेड़ा पार किया तूने, पार किया। निर्मल माता पधारे हृदय में, निर्मल माता पधारे हृदय में। जय जय बोलो निष्कलामा, जय बोलो श्री निष्कामा। जय जय बोलो
निरंतरा। जय बोलो श्री निष्कारणा। जय जय बोलो निरूपादि। जय बोलो श्री निरीश्वरा। जय जय बोलो निरागमा। जय बोलो श्री निर्मदामा। जय जय बोलो निश्चिंतामा। जय बोलो श्री निरहंकारा। जय जय बोलो निर्मोहामा। जय बोलो श्री निर्मम माता। जय जय बोलो निष्पापामा। निष्पापा के रूप में आके, निष्पापा के रूप में आके, बंदारू जन वत्सला माँ तूने पार किया। जन जन का उद्धार किया, तूने पार किया। निर्मल माता पधार हृदय में, निर्मल माता पधार हृदय में। जय जय बोलो निसंशया। जय बोलो श्री निर्भवामा। जय जय बोलो निर्विकल्पा। जय बोलो श्री निराबाधा। जय जय बोलो निर्नाशामा। जय बोलो श्री निष्क्रियामा। जय जय बोलो निष्परिग्रहा। जय बोलो श्री निस्तुलामा। जय जय बोलो नीलचिकूरा। जय बोलो श्री निरपाया। जय जय बोलो सुख प्रदा। जय बोलो श्री सांद्र करुणा। जय बोलो श्री महादेवी। जय बोलो श्री महापूजा। जय जय बोलो महाशक्ति। जय बोलो श्री महामाया। जय जय बोलो श्री महारती। महारती के रूप में आके, महापातक नाशिनी माँ तूने पार किया। दुष्ट का संहार किया, तूने पार किया। निर्मल माता पधार हृदय में, निर्मल माता पधार हृदय में। जय जय बोलो विश्वरूपा। जय बोलो श्री पद्मासना। जय जय बोलो भगवती माता। जय बोलो श्री रक्षा करी। जय जय बोलो राक्षसनी। जय बोलो श्री परमेश्वरी। जय जय बोलो नित्य यौवना। जय बोलो श्री पुण्य लभ्या। जय जय बोलो अचिंत्य रूपा। जय बोलो श्री पराशक्ति। जय जय बोलो श्री गुरुमूर्ति। जय जय बोलो आदि शक्ति। जय बोलो श्री देवी योगदा। जय जय बोलो एकाकिनी। जय बोलो श्री सुखाराध्या। जय जय बोलो शोभन माता। जय बोलो श्री सुलभागति। सुलभागति के रूप में आके, सुलभागति के रूप में आके, सच्चिदानंद रूपिणी माँ तूने पार किया। निर्मल चित्त प्रदान किया, तूने पार किया। निर्मल माता पधार हृदय में, निर्मल माता पधार हृदय में।
जय बोलो लज्जा देवी, जय बोलो श्री शुभ करी माता, जय जय बोलो चंडिका माता, जय बोलो श्री त्रिगुणात्मिका, जय जय बोलो महती देवी, जय बोलो श्री प्राण रूपिणी, जय जय बोलो माँ परमाणु, जय बोलो श्री वीर माता, जय जय बोलो गंभीरा माँ, जय बोलो श्री गर्भिता देवी, जय जय बोलो क्षिप्र प्रसादिनी, जय बोलो श्री सुधा ज्योति, जय जय बोलो धर्माधारा, जय बोलो श्री विश्वग्रासा, जय जय बोलो स्वस्था देवी, जय बोलो स्वभाव मधुरा, जय जय बोलो धीर समर्चिता, निर्मल माँ के रूप में आके सहज योगदायिनी माँ तूने पार किया, सहज योग वरदान दिया तूने पार किया। निर्मल माता पधारे हृदय में, निर्मल माता पधारे हृदय में। जय जय बोलो परमोदारा, जय बोलो श्री शाश्वती देवी, जय जय बोलो लोकातीता, जय बोलो श्री क्षमात्मिका, जय जय बोलो सदा शिवा, जय बोलो श्री लीला विनोदिनी, जय जय बोलो पुष्टि देवी, जय बोलो श्री चंद्र निभा, जय जय बोलो रवि प्रख्यामा, जय बोलो पावनाकृति माता, जय जय बोलो विश्वगर्भा, जय बोलो श्री चिता शक्ति, जय जय बोलो विश्व साक्षिणी, जय बोलो श्री विमला माता, जय जय बोलो वरदा देवी, जय बोलो श्री विजया माता, जय जय बोलो श्री विलासिनी, विलासिनी के रूप में आके, विलासिनी के रूप में आके विश्व निर्मला धर्मदायिनी पार किया, निर्मल धर्म का दान दिया तूने पार किया। निर्मल माता पधारे हृदय में, निर्मल माता पधारे हृदय में। निर्मल माता पधारे हृदय में, निर्मल माता पधारे हृदय में। आदिशक्ति के रूप में आके, आदिशक्ति के रूप में आके भवसागर से पार किया तूने पार किया, भवसागर से पार किया तूने पार किया। निर्मल माता पधारे हृदय में, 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 निर्मल माता पधारे हृदय में।
ज्ञान दे माँ निर्मल ज्ञान दे माँ निर्मल ज्ञान दे माँ निर्मल ज्ञान दे माँ निर्मल भक्ति सुमन महके हृदय में भक्ति सुमन महके हृदय में ज्ञान दे माँ निर्मला निर्मल ज्ञान दे माँ निर्मल ज्ञान दे माँ निर्मल निर्मल ज्ञान का सागर हो तुम निर्मल ज्ञान का सागर हो तुम श्वेत सुंदर शारदे श्वेत सुंदर शारदे दूर कर अवगुण हमारे दूर कर अवगुण हमारे निर्मल विद्या दान दे दूर कर अवगुण हमारे निर्मल विद्या दान दे आत्मज्ञान की ज्योति जला दो आत्मज्ञान की ज्योति जला दो सुप्त हृदय में प्राण दे ज्ञान दे माँ निर्मल ज्ञान दे माँ निर्मल बहुत से स्वप्न मन में हैं बहुत से स्वप्न मन में सर्वजन कल्याण दे सर्वजन कल्याण दे हम हैं तेरी संतान माते हम हैं तेरी संतान माते सहज जग निर्माण दे हम हैं तेरी संतान माते सहज जग निर्माण दे विश्व निर्मल धर्म फैले विश्व निर्मल धर्म फैले यही हमें वरदान दे ज्ञान दे माँ निर्मल ज्ञान दे माँ निर्मल आदि माँ तू आदि भवानी तू प्रतिपालक जन कल्याणी आदि माँ तू आदि भवानी तू प्रतिपालक जन कल्याणी ब्रह्मा विष्णु शिव शंकर में ब्रह्मा विष्णु शिव शंकर में तेरा ही है तेज समाया तेरा ही है तेज समाया हृदय समर्पित श्री चरणन में हृदय समर्पित श्री चरणन में पूर्ण कृपा कर हे वरदानी पूर्ण
कृपा कर हे वरदानी चित्त सदा रहे तब चरणन में तब चरणन में तब चरणन में चित्त सदा रहे तब चरणन में चित्त सदा रहे तब चरणन में चित्त सदा रहे तब चरणन में यही हमें वरदान दे ज्ञान दे ज्ञान दे माने मल ज्ञान दे माने मल भक्ति सुमन महके हृदय में भक्ति सुमन महके हृदय में ज्ञान दे माने मलाने मल ज्ञान दे माने मल ज्ञान दे माने मल ज्ञान दे माने मल। सत आली निर्मल आई सत आली निर्मल आई ढालुनी पैजन आई ढालुनी पैजन पाई सत आली निर्मल आई सत आली निर्मल आई ढालुनी पैजन आई ढालुनी पैजन पाई नवरत्नाचा मुकुट शिरावर नवरत्नाचा मुकुट शिरावर कंठी शोभे मोती हार कंठी शोभे मोती हार सुंदर माझी निर्मल आई सुंदर माझी निर्मल आई ढालुनी पैजन आई ढालुनी पैजन सत आली निर्मल आई सत आली निर्मल आई ढालुनी पैजन आई ढालुनी पैजन पाई पदराचा कसुनी पितांबर सरी पदराचा कसुनी पितांबर चोली लाली बूटेदार चोली लाली बूटेदार सुंदर माझी निर्मल आई सुंदर माझी निर्मल आई ढालुनी पैजन आई ढालुनी पैजन सत आली निर्मल आई सत आली निर्मल आई ढालुनी पैजन आई ढालुनी पैजन पाई
बरसाई सुंदर माजी निर्मल आई सुंदर माजी निर्मल आई भालुनी पैजन पाई आई भालुनी पैजन पाई हासत आई निर्मल आई हासत आई निर्मल आई भालुनी पैजन पाई आई भालुनी पैजन पाई सहयोगियानी आशी माहिनी सहयोगियानी आशी माहिनी शरणाति जला सर्वहि जाई शरणाति जला सर्वहि जाई सुंदर माजी निर्मल आई सुंदर माजी निर्मल आई भालुनी पैजन पाई आई भालुनी पैजन पाई हासत आई निर्मल आई हासत आई निर्मल आई भालुनी पैजन पाई आई भालुनी पैजन पाई आई भालुनी पैजन पाई अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम हृदयं समर्पयामि प्राणं समर्पयामि तव पादपद्मे मातः सर्वं समर्पयामि अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम त्वमेव साक्षात् हरिप्रिया त्वमेव मा भागे
शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम स्वयं साध्या स्वयं सिद्धि स्वयं सिद्धा स्वयं प्रभा स्वयं साध्या स्वयं सिद्धि स्वयं सिद्धा स्वयं प्रभा सुगुणरत्ना सुकृतकृत्या सुमति गंगा समोज्ज्वला मौनं समर्पयामि गानं समर्पयामि तव पादपद्मे मातः सर्वं समर्पयामि अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम अनिर्वचनीय आनंदी सुखकरिणी दुःखहारिणी अनिर्वचनीय आनंदी सुखकरिणी दुःखहारिणी योग संस्थापनार्थाय अविरल विश्वविहारिणी संघं समर्पयामि पुण्यं समर्पयामि तव पादपद्मे मातः सर्वं समर्पयामि अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तिमिरावृता दिशाहीना आत्मस्य पापनाशिनी तिमिरावृता दिशाहीना आत्मस्य पापनाशिनी बहुजनहिताय वाणी तव शाश्वत सत्य प्रकाशिनी आद्यं समर्पयामि अन्त्यं समर्पयामि तव पादपद्मे मातः सर्वं समर्पयामि अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम अन्यथा शरणं नास्ति
त्वमेव शरणं मम या कुन्देन्दु तुषार हारधवला या शुभ्र वस्त्रावृता या वीणावर दण्डमण्डितकरा या श्वेत पद्मासना या ब्रह्मच्युत शङ्कर प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निशेष ज्ञाड्यापहा लक्ष्मी कौस्तुभपारिजातकसुरा धन्वन्तरिश्चन्द्रमा गावः कामदुधा सुरेश्वरं गजो रम्भादिदेवाङ्गना अश्वः सप्तमुखो विषं हरिधनु शङ्खोऽमृतं चाम्बुधे रत्नानिह चतुर्दश प्रतिदिनं कुर्यात् सदा मङ्गलम् गंगा सिंधु सरस्वती च यमुना गोदावरी नर्मदा कावेरी शरयू महेन्द्रतनया चरमणवती वेदिका क्षिप्रा वेत्रवती महासुरनदी ख्याता जा गण्डकी पूर्णा पूर्णजलैः समुद्रसहिता कुर्वन्तु मे
कुर्वन्तु मे मङ्गलं कुर्वन्तु मे मङ्गलम्। शारदे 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 विद्यादानि दयानि दुःखहरणि शारदे विद्यादानि दयानि दुःखहरणि शारदे जो भी आए तोरे दरबार में, जो भी आए जो भी आए तोरे दरबार में, जो भी आए तोरे दरबार में, बिन मांगे सब कुछ बातें। जो भी आए तोरे दरबार में, बिन मांगे सब कुछ बातें। आज हम आए दर पे तुम्हारे, आज हम आए दर पे तुम्हारे, शारदे विद्यादानि दयानि दुःखहरणि शारदे। आस लगी मोहे ताल सुरन की, आस लगी आस लगी मोहे ताल सुरन की, आस लगी मोहे रिम पद सनि द पम पम सरे रिम म द पम प
शरणागत को कर दे ज्ञानी, शरणागत को कर दे ज्ञानी। शारदे विद्यादानी दयानी दुःखहरणी, शारदे विद्यादानी दयानी दुःखहरणी। शारदे शारदे शारदे। ऐसा दो हम ज्ञान रहे तेरे चरणों में ध्यान, माते निर्मला देवी। ऐसा दो हम ज्ञान रहे तेरे चरणों में ध्यान, माते निर्मला देवी। ऐसा दो हम ज्ञान रहे तेरे चरणों में ध्यान, माते निर्मला देवी। ऐसा दो हम ज्ञान रहे तेरे चरणों में ध्यान, माते निर्मला देवी। माताजी भक्ति ज्ञान सिखा देना, भक्ति ज्ञान माताजी भक्ति ज्ञान सिखा देना। मौत मेरी निर्मल देवी निर्मल धर्म सिखा देना, मौत मेरी निर्मल देवी निर्मल धर्म सिखा देना। हमें अपनी शरण में लेना माता, अपनी शरण में लेना माता। दास करे ज्ञान माते निर्मला देवी। ऐसा दो हम ज्ञान रहे तेरे चरणों में ध्यान, माते निर्मला देवी। शक्ति रक्षा सारी माताजी, गुरु मूर्ति आदि शक्ति रक्षा सारी माताजी। मैं बालक हूँ तेरा माता, प्रिय मेरी विधाता जी। मैं बालक हूँ तेरा माता, प्रिय मेरी विधाता जी। तुम सारे विश्व की दाता माता, सारे विश्व की दाता माता। देना हमको ज्ञान माते निर्मला देवी। ऐसा दो हम ज्ञान रहे तेरे चरणों में ध्यान, माते निर्मला देवी।
के खातिर कलयुग में अवतार लिया। मानव को नारायण के खातिर कलयुग में अवतार लिया। वेद शास्त्र सब बता दिए, कुंडलिनी को जगा दिया। वेद शास्त्र सब बता दिए, कुंडलिनी को जगा दिया। सुन दिया सहारा सभी को माता दिया, सहारा सभी को माता। निर्गण या धनवान मान निर्मला देवी, ऐसा तो हमें ज्ञान रहे तेरे चरणों में। ज्ञान मान निर्मला देवी। जगदम्बा एकाकिनी महामाया माँ सुखदा। जगदम्बा एकाकिनी महामाया माँ सुखदा। चेतन लहरी भर दो मुझ में मेरी माता वरदा। चेतन लहरी भर दो मुझ में मेरी माता वरदा। बिना क्या कर सकता मारा, बिना क्या कर सकता। दे दो भक्ति का ज्ञान मान निर्मला देवी। ऐसा तो हमें ज्ञान रहे तेरे चरणों में। ज्ञान मान निर्मला देवी। ऐसा तो हमें ज्ञान रहे तेरे चरणों में। ज्ञान मान निर्मला देवी। ऐसा तो हमें ज्ञान। या कुन्देन्दु। ॐ जय सरस्वती माता, जय जय सरस्वती माता। सद्गुण वैभवशालिनी, सद्गुण वैभवशालिनी, त्रिभुवन विख्याता। जय जय सरस्वती माता। जय सरस्वती माता, जय जय सरस्वती माता। सद्गुण वैभवशालिनी, सद्गुण वैभवशालिनी, त्रिभुवन विख्याता। जय जय सरस्वती माता। चन्द्रवदनी पद्मासिनी, द्युतिमङ्गलकारी। मैया ज्योति मंगलकारी। सोहि शुभ हंस सवारी, सोहे शुभ हंस सवारी। अतुल तेजधारी। जय जय सरस्वती माता।
सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ देना। जय निर्मल माता जी, जय निर्मल माता जी, दिल में सदा रहना माँ, सबको दुआ देना, सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ देना। जय निर्मल माता जी, जय निर्मल माता जी, दिल में सदा रहना माँ, सबको दुआ देना। जग में संकट कारण कितने दिए अवतार माँ, कितने दिए अवतार। विश्व में तेरी महिमा, विश्व में तेरी महिमा, तू गंगा यमुना माँ, सबको दुआ देना, सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ देना। जय निर्मल माता जी, जय निर्मल माता जी, दिल में सदा रहना माँ, सबको दुआ देना। जो भी शरण में आया सुख ही मिला उसको माँ, सुख ही मिला उसको। बैठ के दिल में ओ माँ, बैठ के दिल में ओ माँ, लौट के ना जाना माँ, सबको दुआ देना, सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ देना। जय निर्मल माता जी, जय निर्मल माता जी, दिल में सदा रहना माँ, सबको दुआ देना। मानव में अवतर के कर दिया उजियाला माँ, कर दिया उजियाला। कलयुग में माया है, कलयुग में माया है, फिर भी पहचाना माँ, सबको दुआ देना, सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ देना। जय निर्मल माता जी, जय निर्मल माता जी, दिल में सदा रहना माँ, सबको दुआ देना। संत जनों की धरती है भारत माता, माँ है भारत माता। इस धरती पर आकर, इस धरती पर आकर, दुख से दूर करना माँ, सबको दुआ देना, सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ देना। जय निर्मल माता जी, जय निर्मल माता जी, दिल में सदा रहना माँ, सबको दुआ देना। जब दिल में आए तब मधु संगीत सुन लो माँ, मधु संगीत सुन लो। हो य सके जो सेवा, हो य सके जो सेवा, हमसे करा लेना माँ, सबको दुआ देना, सबको दुआ देना माँ, सबको दुआ देना। जय निर्मल माता जी, जय निर्मल माता जी, दिल में सदा रहना
सबको दुआ देना, माँ सबको दुआ देना, माँ सबको दुआ देना। त्वमेव साक्षात् श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुंडलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री सहस्रार स्वामिनी मोक्षप्रदायिनी माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। आदिशक्ति भगवती माताजी श्री निर्मला देवी की जय।
जय श्री माता जी। बंद ही रहती है माँ के देखने वालों की आँख, बंद ही रहती है माँ के देखने वालों की आँख। कोई क्या देखेगा माँ को देखने के बाद, कोई क्या देखेगा माँ को देखने के बाद। हो झूम झूम के नाचे ये संसार माँ, हो झूम झूम के नाचे ये संसार माँ। हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ। जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ। ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ, ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ। हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ। जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ। मानव जीवन अग्नि परीक्षा, आत्मज्ञान बस मेरी इच्छा। मानव जीवन अग्नि परीक्षा, आत्मज्ञान बस मेरी इच्छा। मैं तुझसे क्या मांगू मैया, मैं तुझसे क्या मांगू मैया, मैं तुझसे क्या मांगू मैया। कैसे गिनाऊं मैं तेरे उपकार माँ, कैसे गिनाऊं मैं तेरे उपकार माँ। ये उपकार माँ, ये उपकार माँ, ये उपकार माँ, ये उपकार माँ। ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ, ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ। हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ। जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ।
सुख दुख बस एक मन का भरम है, निर्मल धर्म ही सच्चा धर्म है। सुख दुख बस एक मन का भरम है, निर्मल धर्म ही सच्चा धर्म है। मेरा जीवन तेरी अमानत, मेरा जीवन तेरी अमानत, मेरा जीवन तेरी अमानत। चेतन बन के बरसे तेरा प्यार माँ, ओ चेतन बन के बरसे तेरा प्यार माँ, तेरा प्यार माँ, तेरा प्यार माँ, तेरा प्यार माँ, तेरा प्यार माँ। ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ, ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ। हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ। इस जग में तेरा प्यार है सच्चा, माँ है एक तू जगत है बच्चा। इस जग में तेरा प्यार है सच्चा, माँ है एक तू जगत है बच्चा। हाथ तेरा माँ सबके सिर पर, हाथ तेरा माँ सबके सिर पर, हाथ तेरा माँ सबके सिर पर। तेरी दया से होते भव से पार माँ, तेरी दया से होते भव से पार माँ, भव से पार माँ, भव से पार माँ, भव से पार माँ, भव से पार माँ। ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ, ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ। हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ। मेरी मंजिल माँ की शरण है, मेरा मंदिर माँ के चरण है। मेरी मंजिल माँ की शरण है, मेरा मंदिर माँ के चरण है। मेरा दिल इस सहज की गंगा, मेरा दिल इस सहज की गंगा, मेरा दिल इस सहज की गंगा। दुनिया से निराला है तेरा दरबार माँ, दुनिया से निराला है तेरा दरबार माँ। ये दरबार माँ, ये दरबार माँ, ये दरबार माँ, ये दरबार माँ। ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ, ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ। हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ। ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ, ओ झूम झूम के नाचे ये संसार माँ। हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, हर दिल ये बोले तेरी जय जयकार माँ, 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 जय जयकार माँ।
जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार माँ, जय जयकार